Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipanchar terus ari studio BRTM Kuching Iban sehari tu hari 6 4 hari bulan 12 begulai enggau aku Bumawin kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Airport baru Mukah deka nyungkak pemansang ekonomi sereta meri empas belipat kali ganda ngagai keluarga Malaysia kelebih agi di Mukah Sarawak. Menteri Besai Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madah ke perengka pengangkut langit endang beguna benar laban Sarawak enggau Sabah ianya pulau ketiga pemanu besai di dunya. Dengan status yang telah ditambah baik, lapangan terbang baru Mukah kini boleh mengendalikan lebih banyak penumpang yang akan mengukuhkan kedudukan Mukah sebagai penyumbang kepada pembangunan ekonomi Sarawak. Menteri Besai Madah perengka pengangkut langit endang manah nitih kejam, likun sereta ulih nyadi penyungkak pemansang ekonomi ngau sosial di Sabah ngau Sarawak. Ia madah ke airport baru Mukah nyadi pintu penamak ngagai penumpang sereta barang ngagai mayuh bengkah palan serta bisi kaul ngau pengawa ekonomi. Maksud ke jaku tu ba pengawa alai berjadi airport baru Mukah ia madah ke kelimpah ari nyedia ke palan ti lantang sereta moden, perintah megak patut nentu ke sistem pengurusan trafik udara diseruran diangkat sereta sedia nangkup penyampau orang ti berkena ke bilun ke majak bertambah. Nyalai Upis Berkuasa Penerbai Bilun Awam ke dipegai Upis Menteri Perengka Pengangkut udah diasuh megai tanggung pengawa nentu ke sistem pengurusan trafik udara dipejalai nitih ke gaya pemansang kemayari. Kaul ti tegap antara perintah menua ngau perintah besai ulih dipedak nengah mayuh bengkah projek pemansang ti benung cakah dipejalai ke di Sarawak. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah, kaul ti tegap sereta bergempung berjalai ke pengawak dekat mai pemansang ti dikingin ke rakyat setipak ngau konsep keluarga Malaysia. Ia madah nak ngira penatai asal, gaya penghidup ngau adat, kaul antara perintah menua ngau perintah besai mengkang tegap dikena nyaga pengelantang semua rakyat. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Mansur Kejakutu bak pengawal alai berjadi Airport Mukah di Tiri Penyadi ke Menteri Besai, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob pagi tadi. Ia madah airport baru Mukahnya ila ulih mantu ngemansang ke agi sosioekonomi orang di Mukah serta ulih matak mayuh agi temuai ngabik penatai pemisi orang bak menuanya majak bertambah. Perintah Menua Sarawak udah bisik langgur pengawak dikena ngemansang ke menua Mukah, nyengkaum sektor pelajar, dagang temuai ngau barang pemakai. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari megak madah ke langgur pengawak cukup manah, laban Mukah enang strategik bak baruh upis pemansang koridor kandang menua. Menteri Besai Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob udah berjadi ke airport baru Mukah dikena nyungkak pemansang jalai dikena ngaul orang di Mengeri ngau menua pesisir. Disikap ngenak perengka ngau fasiliti ti canggih, palannya ila dekat ngangkat ke pemanah sosioekonomi orang bak kandang dornya. Airport baru Mukah berengkah digaga ba bulan 7 tahun 2017 bandur ti bulih 3,120 meter persegi udah tembuk digaga ba bulan 4 tu kemari. Dikena nganti airport Mukah kelama, palan ke baru tu ulih alai 264,000 ikut penumpang dalam setahun. Dari segi transit, check-in pun kaunter dulu satu. Kalau di sini ditambahkan beberapa kaunter, ada juga dari segi facilities yang memberikan lebih banyak kesenangan untuk duduk dan mempunyai hawa dingin, lebih banyak lagi facilities yang lain. Alhamdulillah. Digagang nak ungkus lebih 400 juta ringgit, palan tu bisik landasan ti panjai 1.5 kilometer serta ulih alai bilon bangsa turboprop ngau bilon engkabang sangkai tau ke terbai. Dengan kemudahan ini, industri pelancongan akan berkembang dengan pesat di Mukah dan ramai pelancong boleh melawat Mukah dengan cara yang mudah dengan menaiki pesawat ke Mukah. Airport yang boleh menampung penumpang yang banyak itu, jadi pelabur-pelabur luar Boleh datang dan membuat pelaburan di sekitar, bukan saja di daerah Mukah, tetapi dari Mukah hingga ke Tanjung Manis. Kira 7 km ari pasar Mukah, palan nya ti ulih ngangkat ke pemanah kaul orang di mengeri enggau menua pesisir mega ulih meri penguntung ngagai orang ke nampung pelajar ba sekeda palan pelajar di Mukah baka Universiti Teknologi Mara, Politeknik enggau mega Palan Pengelandik Pelajar Teknikal Sarawak, Centexs. Menteri Arus Penyambung enggau Multimedia Malaysia KKMM Tan Sri Annuar Musa datai di Kuching, Sarawak laban ti nemuai sambil gawa ba pengelama 2 hari. Penatai iya ba Airport Kuching disambut Direktor Opis Penabur Kanan Sarawak Abdul Hadi Muhammad Yusof enggau Sapit Direktor Opis Pemadah Aziz Rahman. Tan Sri Annuar Musa deka nemuai ke Kampung Digital Tabung Ekonomi Gagasan Anak Sarawak Tegas ti bepalan ba Samajaya, Tabuan, Kuching. Lalu pagila iya deka betemu enggau pengereja pengawa ari agensi ke dipegai KKMM di Kuching. Muak ke lemai Tan Sri Annuar deka nemuai ke Opis Penabur Kanan Sarawak, RTM, lalu diadang pulai ke Kuala Lumpur kena hari 1 tu. Semangat keluarga Malaysia patut dikerembaika ngagai raban nembiak nengah pengawa interaksi sosial. Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadillah Yusof madahka konsep keluarga Malaysia ianya sayau, bebasa serta betulung enggau pangan diri. Iya madah semangat keluarga Malaysia mega deka numbuhka kerukunan enggau penyerakup. Nya alai raban nembiak patut ngembuan runding ti manah ngambi perkara ke dilanggur perintah udah dipejalai enggau mujur. Datuk Seri Fadillah mansut ke jaku tu lebuh bejadi pengawa sepakat Ed Komuniti Tikas Bagi Menua Kuching di Kampung Segedup, Kuching. Ba program tu iya mega bisi madahka agih belanja RM50,000 disedia kena ngaga librari ba genturung pendiau nya. Ngenang perkara bukai, pengawa milih pengari baru enggau ke lama ari Gabungan Parti Sarawak GPS nyadi calon ti berdiri ba pengawa bepilih besai PRU Dun Sarawak ke-12 nya endang pengawa ke cukup manah. Tuai WIP GPS Datuk Seri Fadillah Yusof madah, gempungnya deka numbuhka buah penemu ke baru, kelebih agi raban nembiak dikena nerus ke projek pemansang di menua tu. Iya madah pengawa milih calon udah digaga Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg enggau silik sereta diadang ulih nentuka GPS terus megai perintah menua Sarawak. Gabungan antara orang lama, orang yang di pertengahan dan juga orang muda. Ini merupakan gabungan yang baik. Satu, orang yang berpengalaman dan juga muka-muka baru yang akan ditampilkan supaya ianya akan dapat orang mengatakan untuk datang idea-idea baru daripada orang muda, tenaga orang muda ini juga diperlukan. Ini yang dilaksanakan dalam pemilihan calon kali ini. Ngenang pengawal bertukar sita antara orang ke megai sebedau tu, Datuk Seri Fadillah, madah ke perkaranya berpanggai ba orang ke megai sebedau tu ti deka ngetu ari politik kelimpah ari meri peluang ngagai calon bukai. Ia mega madah ke calon induk ari GPS deka ditambah laban semina 4 iku ajak calon induk dipilih ba PRU ke sekali tu. Ianya Dun Dalat Datuk Seri Fatimah Abdullah, Dun Bekenu Datuk Rosey Yunus, Dun Samariang Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali, ngau Dun Lingga, calon baru Dayang Norazah Awang Sohor. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita udah ti berjadi program sepakat Ed Komuniti Keluarga Malaysia Tikas bagi Benua Kuching di Kampung Segedup sehari tu tadi. Berbangunnya orang lama ba pengawak politik Tan Sri William Mawan Ikom kenyadi calon GPS Sitak Dun Pakan madah dekat majak nerus ke projek pemansang di Pakan. Tajak ia udah bertukar parti tang yang ngebuan tuju ke sama, ia nyak mai pelilih Pakan pansut ari penghidup ti serantak. During Chief Minister's visit to Pakan, we came up with a master plan, the blueprint for development. It need to be sustained, it need to be translated into reality. Mansud kerja kutu di Petrajaya Kuching, Tan Sri William Mawan percaya ngau penau bak perkara politik ti dikembuan, ia ulih mai ubah bak sitak ke diari entik semak menang bak PRU Dun Sarawak ke sekali tu. Kelimparinya bak pengawal berpilih ke sekali tu mega Presiden Parti Demokratik Progresif PDP keterubah yang nguji nasib bak sitak Kaunsil Negeri. I only can say that the state, the Tudong side is my hometown. Then I will try my best. Dato Sri Tiong King Sing ti asal ari Dudong Sibu iya madah ke udah datai endur iya bejalai ke pengawa ngemansang ke menua asal iya. Mayuh macham leka jaku ari pupu raban bansa di Sarawak endang patut ditanka. Penulung Menteri Pelajar, Sains enggau Pemansik Teknologi Doktor Annuar Rapaee madah, taja jaku kebangsaan beguna nyadika jaku dikena ngempung rayat, tang jaku pupu raban bansa di Sarawak mega patut dikemeran. Iya madah hari pupu raban bansa di Sarawak ti idup dalam pemaik ke ditanggam kenyau ari dulu kelia mega patut ditan sereta enda nyadi pekara ti ngasuh pupu raban bansa pechah ngujungka rebak baru lenyau identiti sida. Iya mansutka jaku tu lebuh ti bejadi Anugerah Tinta Kenyalang enggau Malam Lestari Bahasa di Kuching. Doktor Annuar mega ngarapka program ke bansa tu ulih ngempung pupu raban bansa enggau pengaya jaku ke bisi di menua tu. Ba pengerami tu iya bisi nyerahka sijil enggau Perais Sastera Penulis Sarawak 2020, 2021, Sastera Tunas Sarawak 2021 sereta Sayembara Penulisan Kreatif 2021. Berita nya tadi ngujungka berita i-Iban kitai ke lemai tu. Terus nitihka SOP ti udah diletak. Nyadi ngau tu aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.